Non, vraiment, la douceur des mots t'égare. Et la pluie ritournelle d'automne contre la vitre fait dérailler lentement ce train où je ne peux voyager avec toi. Sauf en rêve, car ici est une voie de garage. Et si l'herbe ne pousse pas encore entre mes jambes, c'est que je reste debout et piétine comme une jument impatiente d'attraper la mer qui bâille entre les collines, où je n'enfante que mirage de verre, des murs blancs, de lessive. Non, la cuisine que tu chantes n'est pas de mon sang. Sa voix de sucre candi m'arrache la gorge. Et si tu n'entends pas mon cri, sache au moins que c'est lui qui me porte avec toi, contre toi. Et la glu de ses bras me coule dans le dos et me tache. Regarde mon tablier, toutes ces fleurs sont fanées et je ne garde rien de l'odeur des prés où j'aurais tant voulu mourir contre toi avec l'été. Vois cette ombre plutôt qui grandit sur le papier réglé, 4/4, papier musique à dissonance, sans aucun autre musicien que l'angoisse, qui grandit à mesure que les invités s'en vont et qui tombe sur moi d'un coup et m'écrase de tout son poids de montagne rabotée, basse et stérile. À ces désirs dans la chair à vif qui rentrent leurs ongles, c'est elle la marâtre qui de l'aube à la nuit me livre entre ces 4 murs, à ces amants de passage qui m'écartèlent entre l'évier et le buffet, et mon corps, comme à l'estrapade sur la table se sépare, et j'ai 10 mains tout à coup, 10 oreilles et le fleuve des voix, des rires me traverse, sans que j'y puisse même tremper mes lèvres et boire ce filet de ciel égaré dans l'œil de mes enfants. Et quand le fleuve tarit, il est 9 heures déjà, je reste avec un grand désert sur les bras. Toi, tu as passé les collines et tu ne sais plus rien. Lorsque sur ce château la lune se fait voir, en éclaire une part et peint l'autre de noir, je pense voir 2 temps que confond la nature. Le jour est d'un côté, d'autre, la nuit obscure. Quel miracle! Qu'ensemble ici règnent sans bruit et partagent la place, et le jour, et la nuit. Allons voir aux jardins en plus ample étendue l'ombre de ce grand corps sur la terre épandue. Déjà du grand palais si clair, si bien dressé, j'en vois sortir un autre, obscur, et renversé, noircissant le parterre, et ces superbes dômes sur la terre couchés, comme de longs fantômes. L'ombre au corps attaché, inégale en son cours, sur l'astre également, et s'en cache toujours. Allons voir ces canaux, quel doux calme en cette onde. Ici je vois sous terre une lune seconde. Ici le palais même est si clair, et si beau, à chef précipité se renverse dans l'eau. Ô tromperie aimable, ô jeu de la nature, est-ce une vérité? N'est-ce qu'une peinture? Ensemble en 3 façons ce palais se fait voir, en soi-même, en son ombre, et dans ce grand miroir, où tout est à l'envers, où tout change d'office, où les combles pointus portent tout l'édifice.